Asnan narpasantona, nun paila Jesus asnan 12 ai disipulusna asnan chacha manarcharanan ai umui hinan sikib, ngem tinmukun chi kaelana. Nun fianged nan 12, yin fikiacha asnan 11 ai nun paila hi Jesus kan chicha. Ngem chancha us inafurut chicha. Angkiaiya, nun paila hi Jesus asnan 11 ai disipulus asnan chacha manganan. Seningarana chicha, kiapu ta maid pamaticha, ya natangken chi numnumcha, tai chancha inafurut nan infikian nan chicha nangila kan hiya, asnan natakuana ai nurpu asnan utui. Umui kayu hinan intiru ai luta, ya ikasabayu nan ammai ai chamag asnan amin ai tataku. Nan umafurut, ya mafuniakian at maisarakan to. Ngem nan achi umafurut at machusan to. Kun pai narpas ai nakitakiatfur hi Apu Jesus kan chicha, nitag-uy hiya adchaya, at tenmukur as apit kannawan Apu Dios. Angkiaiya naliguat nan disipulusna, ya uicha nan ikaskasaba hinan amin ai luglukiar. Finadfiadngan Apu Jesus chicha, ya inpailana ai titiwa nan chacha ikaskasaba, babaen asnan chicha nakaskascha wai sinyar, ai inpaikamkamana kan chicha.